Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Хан дӀаяьллера. Ахи, и тема, короче, мы говорили о том примере, который подают эти люди, и почему кхетий, и вежарий, гӀазкхийн мотт бийцар къинтӀера довла шайна аьлча. Вай дахарехь всю жизнь кхетий, и в школе, и в университете, везде кхетий, вай дийшаш долу китабаш, массо а гӀазкхийн маттахь хилар, цхьацца йолу терминаш хала хуьлу вайнах маттахь, нохчийн маттахь ала. И пример вийцара подавать еш йолу, они думают, кхетий, то, что они, и это их притягивает, и цхьа блестящая, кхетий, цхьа иллюзия ма ю иза, кхетий. Этих девушек они видят, что у них есть свобода, что они могут хули свободно на машинах, там, под музыкой раскатывать, что у них есть деньги, что они могут одеваться, как хотят, хули, что они могут кхечу болу, кхетий, шайн махьрам боцуш болу, кхечу болу къонахашца, короче, бийкаш беш, ТЦП яш цхьа хули, и видеош чу кхуьйсуш. Это притягивает, хули, хьалкхуьйсуш молодёжь, это притягивает, это пример хуьлу царна, они хотят к этому стремиться. На самом деле, валлахи, иза боккха бохам бу иза вай хьалкхуьйсуш поколению, если они с этого будут брать пример. Потому что им будет казаться, что на самом деле от интернета чуьра, от яӀарши церан жизнь, что их жизнь настолько прекрасная, что на самом деле это и есть наилучшее, что они будут себя считать, они будут считать себя ущербными. Валлахи, иза ма ди, иза шайтӀа деш дерг уггаре хьалха. Иблис как поступает, аӀузу биллахӀ? Он сначала ломает слабые элементы общества. И самый Хьадис хьуна бехк ма бина юкъа. Хьала, хьала. Хьадис, хьадис, ладугӀу хьуна. Я говорю, уггаре хьалха шайтӀа галбохуш берш гӀийла нах бу общество, и слабый элемент. Вайн слабый ва ма хаарий, йижарий, йоӀ иза аттагӀа ю Ӏехе. Оха дуьненан хӀуманашца Ӏехе аттагӀа ю, кхетий, её легче, короче, соблазнить этими, блеском этого дунья хули и промыть ей мозги. Поэтому сначала самый слабый элемент, короче, с новкъа бол, и они начинают подражать. Они же подражают тому образу, который им был внедрён. Откуда они знают, откуда у них появился вот этот образ, кхетий, показывать свою красоту хули, шайн дегӀанаш гойтуш, кхетий, тӀелетта и хӀуманаш а йохна, дӀасетташ, хьасетташ, продвигать, короче, какие-то бренды хули. Откуда? Мичара даьлла царна иза? Иза царна телевизор чу, иза царна интернет чу, кхетий, оцу керста нах, иза царна гина ца хилча, дуьнен чу царна дагадогӀург дара иза, дацара. Это целая наука, это наука, как влиять хули на сознание людей через, короче, картинки, через видео, через музыкальную индустрию, Голливуд полностью. Это же есть оружие дьявола, хаа ховш, безбожие распространять деш ма дуй цара кху дуьнен чу. То же самое ду хьуна, ахи, кху юкъе хьахба там бацахь, короче, и цхьа опасный, короче, ши накъост вац. И ши накъоста вопрос, один вопрос, кхетий, BBC, почему BBC, международный, кхетий, канал, целую программу делает об этом человеке, раз. Почему, кхетий? Эти, в мире, короче, таких людей тысячи, во всём мире их тысячи бу, и нах, и цомгуш нах, да, бӀайхна. Ну, мичахь ду ца ховш, хьа цхьана, кхетий, Кавказера, нохчийн къам юкъера, короче, ву яхаш, и накъост хьа а лехна, гайта а гайташ, цунна, короче, шен эмоцеш гойтуш, иза велха а велхича хули, специально давить деш хули на больные, слабые точки человека, хули къинхетам, кхидар, кхидар. Почему они это делают? Это атака хули на целый народ, чтобы люди смотрели на этих людей, потом они сейчас уже в Инстаграме, кхетий, къамелаш деш, короче. Они почему это делают? Чтобы наше поколение смотрели на них и привыкали к этому. Если сегодня это страшно. Дашо къедала, ала арсона, и дика хьадостур дора. Къестинна оцу бӀоьхумани вовши йолуш йолу взгляд яц, иза психологический момент ю шуна. То есть специально это делается. Цара иши просто охьавеш ву цигахь. Иши а специально кечвай хӀу ала деза, муха ала деза, вовши хьаьжар, цу шинне вовши тӀехьежар а дуй, и специально кечайна, иштта цирк ю шуна иза дуй. Хьадийца Ӏоша. Это целая, ахи, целая наука, целая институция, десятки, тахана хьадийна хӀума дац иза. Оцу иблису ши эскар, царна цунна эскар, мы сегодня знаем, Европа, Запад, Америка, кхетий, уьш цигара хьадогӀуш ду, мел бӀайхал дуй. На подсознании работать деш бу уьш хуьлий, чтобы ма яхара и взглядаш, цара деш долу къамелаш, чтобы вай кегийрхо ца гина хьуна, сколько на них подписано кхетий, и комментарийш яздеш, короче. Эх, да, а царна, они будут на них смотреть. Тахана иза ужасно далахь, если сегодня это просто ужасно в нашем обществе, даже заикнуться про этот феномен. Через 10 лет, чтобы это было нормально, просто говорить об этом. Через ещё 10 лет, кхетий, может, появится среди нас, кто будет говорить, а почему они не могут жить. Тахана цу комментарийш еш гуш бу хьуна, кхетий, битийш иш. Они представят, ты это уже пошла зараза, понимаешь? И мы сегодня, только сегодня столкнулись с этим, кхетий. Мы, потому что до этого мы были отрезаны от цивилизации. Мы сегодня столкнулись с этой атакой, через интернет всё до нас дошло, и мы пока не готовы к этому. Мы цхьа современный ответ дать, кхетий. Кхин балахь, скоро появится ваш, со уверенно ву, кхетий, за этим, хьажал, появятся люди, которые будут себя как бы пропагандировать как феминист, нах бац. Это есть, тоже уже есть, больше, больше, хьажал, субханаллах. Это целая идеология, снабжается тоже, кхетий, безбожный, кхетий, течение шуй. И шина накъост санна волу течение, кхетий, скоро будут люди, которые будут как бы Абдулла, ещё хӀинца вай чукхуьйсина течение ю, корейцаш вайн рекламировать. Корейцаш. Субханаллах. Видишь, хӀинца хьуна дуьнен чу дагах суна никогда в жизни сайн кӀелчу, кхетий, тийшага а вацара, корейцаш муха продвигать даг бу вайн, даже ни в какие рамки не лезет, да? Но мы сегодня сталкиваемся с вещами, о которых мы 10 лет даже и не могли в фантазиях себе представить, да? ХӀана аьлча, этот мир развивается, и мы с этим столкнулись, и на самом деле вай кийча хила дезаш ду цу хӀуманна. ХӀинца вай хьалкхуьйсуш болу божаршина, которые смотрят вот этих сестёр, да, которые распространяют нечестие. Валлахи, нохчо ю ала, суна, кхетий, валлахи, со цецвуьйлу-кх, иштта нохчо муха хир ю, субханаллах. Суна са чу, кхетий, суна мел бовлуш болу гергара наха инзаре и хӀума дастам хӀума ду аьлла хилла-кх, нохчо йоӀ сий долуш хилла, кхидара хилла. Явно шен хазаллаш гойтуш, цхьа сецаш, хьан сецаш, цхьа товш долуш, цхьа бӀуьйхал муха яржаг ю аьлла, цецвуьйлу-кх со, кхетий. Я не мог в это поверить, хуьлу, сайга 10 шо хьалха аьлча, со тийшаг вацара. Да. Но мы сегодня видим. И мы, валлахи, вежарий, хӀинца ладугӀучаьрга ор ду ас, шун юкъахь шорта молодой башх бу, которым 20, ниже 20, 25. Валлахи, мы должны браться за знание. Валлахи, вай Ӏилма ца Ӏамадой, если мы не будем готовы интеллектуально противостоять этим нападкам безбожного Запада, потому что будет с разных сторон атаковать феминизм, там, кхетий, атеизм, кхидара, кхидара. Атеизм, хьажал, вай дуьнен чу тийшаг дарий, короче, что вайн юкъахь саг хуьлу Делах, короче, бийгаш беш, Делан динах бийгаш беш. Цхьа бутт хьалха дац, цхьа хьалийцина, цхьа ца гина, Люцифер, цхьа ву яхаш, короче, Делан динах кхаьрдаш. Цхьа уьйсар, цхьа группа ю бац. Вай цхьа хьалийцина, гойтуш бара-кх уьш, короче. Вай тийшаг вацара со дуьнен чу, кхетий, Нохчийчу Делан динах кхаьрдаш, кхидара, кхидара, Делах ваьлла саг ву-кх, субханаллах. Это почему? Потому что им тоже промыли мозги через эти фильмы. В каждом фильме подаётся какая-то идея, кхетий, насчёт Всевышнего, чтобы ввести человека в заблуждение, короче. Весь фильм, 2 сахьатана цхьа фильм хӀокху, и какую-то фразу они ставят, хуьлу, а если был бы Бог, туда-сюда, олий. Это всё, кхетий, целенаправленно, болх бу иза, вай къам тӀе, кхечу долу дуьнен чу массанхьа къамаш тӀе деш болхнаш ду уьш, ну, большинство уже сломились перед этим. Вай къам тӀе хӀинца бен тӀекхаьчна дац, вай тахана само а дойла, оцу хӀуманна тидам бан безаш ду. Мы должны быть готовы дать отпор интеллектуально и вай ницкъ кхочург, и физически, кхетий, и безбожие, и атеизмом, кхетий, и феминизмом, и, короче, и шина накъост санна волу течениш, короче, хӀуманаш. Иш вай интеллектуальный болх чӀогӀа беза вайн, хӀана аьлча, люди будут, молодёжь будет спрашивать, а почему? Короче, хьо бакъ валахь, мичахь ю хьан бакъо, тӀаккха и бакъо вай калам царна, бага царна вай дӀадийца хала дезаш ду. А вайгахь нагахь санна, вай хьакъ дуй, бакъо вайгахь елахь нагахь санна, если у нас истина, кхетий, мы должны быть способны предоставить и объяснить эту истину. И если истина, она у нас, вся ложь, кхетий, она слаба перед истиной. Муха قد تبين الرشد من الغي, нийса некъ харц некъ тӀера хьан билгалбаьлла бу. Ну, иза къамел дан интеллектуально, хӀинца ахь беш болу болх бий, иза интеллектуальный направление дукха яра, хӀана аьлча хьехамаш царна тӀе объясняешь, кхетий, муха ду, хӀун ду, а дин царна дӀадуьйцу тӀаьхье муха ю вайн къоман хи герга, и болх вай буьтехь. И тӀе, кхетий, физически хьайга далуш дерг деш ву, хьайн ницкъ кхочу барамехь, кхин хьовга дан хӀума дац хьан. На самом деле, хьо и хӀама леладе хьуна хаа яц, хьо дийша, хьо мел занят ву суна хаа, тем не менее, хьайга далуш дерг деш ву-кх хьо, субханаллах. Цундела, вежарий, те, которые подписаны, кхетий, на этих людей, они уже затянуты этим примером, им нравится хули смотреть на их жизнь, и им в подсознании, кхетий, большинство из них хотели бы так же жить, хотели бы такую же свободу иметь, но это не свобода, и это не жизнь, кхетий, это на самом деле оковы. Та жизнь, которую они представляют через свои соцсети, это обман и иллюзия. «وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور», дац? Аят. Земная жизнь только иллюзия. Соблазн, да. Соблазн. Это как иллюзия, соблазн, кхам дац, я Аллах скажет. И они показывают в этом интернете вот эту жизнь, вай кегийрхой галбуйла. Им хочется так же, им кажется, что их жизнь какая-то не такая, хули. Царна уже они начинают хули шайн дай-нанна дуьхьал, им хочется хули какую-то свободу. А на самом деле и некъ, иза мича буьгуш бу и некъ? ЙоӀ ший ялчул тӀаьхьа, цунах уже цун веший, цун ден, цу йоӀа царна бала ца хуьлий нагахь санна, и йоӀ становится инструментом и, как это сказать, объектом использования для общества. ХӀунда аьлча йоӀ слабый хӀума ю, кху дуьнен чу массанхьа, кхетий, и защищённый йоцуш меттиг бу, йоӀ, если защищённый йоцу, использовать еш ю. Кхетий, оцунах всякие косметология, кхидар, кхидар, их используют. Хьажалаш, валлахи, вежарий, валлахи, тидам билаш. Европе, они стремятся к примеру Европы, да, они, Европа как бы борец за свободу, там, права женщин и так далее, да. Олуш там бацахь, валлахи, бакъ ма ду шуна, вежарий. Арахь, Европе Ӏаш вежаршна хуу ду-кх, арахь ара ма ваьллехь, некъ тӀехь лаьтташ бу-кх церан йоӀарий. Церан мехкарий, церан дин йижарий некъ тӀехь лаьтташ бу-кх, кхетий, ахча дӀа ма делла, ийта йиш йолуш. ТӀаккха ойла е ахь цунна, ойла е ахь цунна, кхетий, до того ревность йоцуш, до того къинхетам боцуш шайн йижаршца, шайн мехкаршца, они вынуждены лаьтташ ма бу уьш, кхетий, хазахеташ лаьтташ ма бац уьш, арахь буьйхамаш дац. Ну, оццул оха дуьнен чу чӀогӀа дечу, кхетий, права женщин яхаш бу уьш, ну, шайн йижарий, кхетий, из бедного слоя населения, они на улицах стоят, кхетий, их за деньги можно, буквально, кхетий, за деньги можно купить, я худу, я дуьне эккхана дӀадахала хӀума ду-кх иза, дац? Оцу хӀуманна тӀедайта гӀерташ бу уьш, кхетий. Вай, вайн юкъера вовшах ревность, вай вовшах дукха дезар, вай вовшах яхь хилар, и хӀума духадан гӀерташ, чтобы они пробрались в наше общество, а мы очень сплочённые, кхетий, тысячи лет это общество проходило через испытания, сложности, мы сплотились, хули цхьа. И они хотят вот через эту крепость пробиться. И как можно пробиться? Через слабое место, хули. И они нашли вот сначала йоӀарий, например, цара иштта оцу ойлан тӀе бала бай нагахь санна, хьалкхуьуш ши-кхо поколение хийцалой, когда уже тысяча появится, тӀаккха уже халхар ду иза. ЙоӀараш кхийдеш ду, къам Ӏайха ма аллара, ахи. Нанас, хӀунда аьлча да в основном цӀа хуьлуш вац, ара гӀо лела веза, кхаллар, яам чу яа еза, болх бан беза. 80-90% оцу доьзал царна хуьлуш ерг нана ю, цунна воспитание луш ерг нана ю. ТӀаккха цара кхийдабеш барг бен къам хир дац. Цундела Дала мукъ лахь оцу хӀуманна тидам беш, вежарий, дехар ду-кх шуьга эггара хьалха сайга, шуьга, жимачаьрга, хьалкхуьйсучаьрга, Ӏилма Ӏамаде, валлахи, Ӏилма Ӏамаде. Вай Ӏилма ца Ӏамадой, вай юьхьӀаьржа уьттур ду шуна. ХӀунда аьлча и мехкарий буй, эхь ца хеташ, кхетий, оьзда боцуш болу мехкарий, аш цаьрга Аллахас яха, вай къомо яха, иза важа аш цаьрга аьллачул тӀаьхьа, они начинают вам отвечать, кхетий. В основном они отвечают на русском языке. Начитались где-то глянцевых журналов, насмотрелись сериалов, кхетий, каких-то романов начитались. И они ставят нас в неудобное положение, как будто бы у них есть какая-то истина, кхетий, а мы какие-то необразованные, короче, отсталые люди. Это трюк цара еш ерг дац. И мы, не будучи состоятельны, хули интеллектуально, короче, сломать, кхетий, их ложь и показать им истину, мы в этот момент, кхетий, большинство из нас отступают, хули, да, Аллах, короче, дӀадийца ца хаьа суна кхудар, кхудар. Они пользуются этим моментом. Ну, а если мы будем, кхетий, грамотными, вай Ӏилма Ӏамадеш хуьлда, во всех направлениях, дин хууш, историю знать, кхетий, религию знать, историю человечества знать, кхетий, и знать все эти болезни современного общества и быть готовы отвечать на эти призывы, на этот вызов с точки зрения, в первую очередь, религии, пользуясь другими науками. Валлахи, Вайн юкъе цхьа а хӀама, иштта хӀама, иштта лазар дог дац шуна. Ну, вай болх бан беза, вай дийшина Ӏахкучу гӀуллакх ма дац, Султан. Амма яхари. Хьо хӀинца, алхьамдулиллахӀ, шу яра дӀадугӀу, аша дӀаболабина болх, Дала мукъ лахь. ДӀадуьйцуш, дӀадуьйцуш, вайга далуш дерг дан деза хӀораммо, ахи. Дала мукъ лахь, Дала мукъ. Шу вай эшаш дойла, Абдулла, вай дац, иштта вовш, иштта Ӏа дийцаш хилча боху пайда хуьлу, машаАллахӀ. Ахи, да. Сан дийца ма дац, цхьацца по жизни, то, что видел, хьоьга ладугӀуш Ӏаш ду тхо, алхьамдулиллахӀ, ладугӀу дийца Ӏилма долчуьнга. Ахь тохар ма аллара, цӀахь болу нахана дукха болчарна ца хаьа, хӀинца вай арахь лела вай, со Египте, кхечу метте хилла со дац. Арахь дерг а, ша дерг а мерза ду моьтту царна, мода санна ду моьтту царна, дуй. Цхьа шаьш ара ца хилар, хӀинца, масала, Ӏарбойн махкахь дӀалелхина дӀабахача, Дубай дӀабахача, цигахь ша дерг нормально дац, цхьа са ца гатталуш, цхьа ялсамане шаьш кхаьчча санна, хир бу аьлла моьтту царна. На самом деле, хӀинца вай зударий бац, вай божарий бу вайна, вай даймахкаца лаьтташ долуш дог дац, вай божарий болуш, АллахӀана гуш ду-кх иза, мел дукха беза цӀа кхача лууш, пхи-ялх шо вай, хьо, со, иштта арахь вай долуш. ХӀинца и зударг яц, иза цуллал а дац, вайл слабый пол ю-кх иза, дуй. Церан маре кхечу къоме бахарш церан кийрахь хир дерг, суна представлять ло-кх и цӀа яхар цунна лаар, шен даьца-наьнаца, шен гергара нахаца, шен жимал яьккхина йолчу махкахь лаар цунна кийрахь мел хир ду, цо мел чӀогӀа хӀума терпеть дийр ду, иза представлять ца до цара, дуй. Доге, яхача арахь хила йолуш йолу результат, кхиноге бераш хьан хилча хила йолуш йолу результат, цунна ойла ца йо цара, дуй. Ани хӀинца примерно вайна хааделла-кх, хӀинца примерно, иза дӀабахана, хӀинца суна хаьа-кх, дуй, иза Дубай дӀабахана цхьа нохчий берш пропагандировать деш ду-кх вайна, иштта санна долуш долу захалонаш, как будто она показывает, что шена ша дерг дика ду, ахча а ду, цара хӀун олу обычно, захалонаш ду-кх, масала, хааделла-кх вайна, суна тӀедеана-кх хабар, иштта захалонаш деана цара тӀе, ахча а хир ду хьуна, квартира эцур ю хьуна. Хьажал, иза хӀун ду? Подталкивает, дуй. Как будто ахча, квартира бен кху дуьненан хӀума доцуш санна, а чувствош мичахь еза стаго, гергара, кхидолу хӀума мичахь деза стаго. Иштта оцу хӀуманца царна Ӏехабо цара. А царна цӀахь йолуш йолу мир яц, иза, хӀинца вай зударшна муха хета хьуна аьлча, цӀахь йолуш йолу дахар шайн царна, цу дахаран мах ца бар бахьана долуш иза цхьа бессмысленный хета цара, цхьа гӀайгӀане хета царна, окху арахь ялсамане вай йолуш санна хета царна, дуй. Царна ца хаьа окху арахь лулахойн лулахо ца вевзийла ца хаьа царна. Шичан шича мила ву ца хаийла ца хаьа царна, дуй. Воша вошах тешийла ца хаьа царна, дуй. Вайна хаа ма хаьа иш, вайна гама гиний кхузахь, да? Царна ца хаьа, царна ца хаьа, короче, дац. Со волуш цхьайолу паччахьна волуш цара герз тӀе хӀотта а дуй. Царна ца хаьа, масала, студенташ ца бохьара-кх шайн зударий хьабахка бан, церан нахах бахьа тешам боцийла ца хаьа, и хӀуманаш ца гина царна. Цундела хьо арахь хила, хьо санна вежарш, и хӀума масал дӀагайта деза цунна, дийца деза, хьахадан деза, Макка бохуш йолуш йолу метте, хӀинца, масала, цигара цара йоӀарий бовдийна, царна тӀехь таӀзар дина хӀуманаш ца хаьа. Они думают, хӀинца примерно, да вац, цо буйна юьллина хуьлий йоӀ. Цунна моьтту ша цо унизить еш ю моьтту цунна иза, дац? Хьалаьтта вон ца лелаш, телефон. На самом деле, цунна ца хаьа, иза оцу даса цуьнан кхане юй кхиуш дуй, цуьнан кхане юй кхиуш ца хаьа, хӀунда аьлча и цо иштта хьан ца лоций, цунна хаа деза, цуьнан тӀаьхье хир йоций. Доги ахь тохара дика элира, и чӀогӀа дац, хӀинца къаьстина и цхьа кхин бос болуш болу нах бац, хӀинца со стороны религии дуй. Цхьаболуш болу нахана иза реально фитратангахь Дала хьакхуьйлина ву моьтту царна и нах дуй. Реально адамаш ца хаьа динехь. На самом деле, учёныш лоьш охьадилла иза болезнь ю иза. Просто болезнь ю иза. Кхин йолуш йолу болезнь ю иза. Стаг стагаца царна лелар. Дала Лут къам хӀаллак хӀунда дина цо? И болезнь царна юкъара, Делан дозанаш, и АллахӀа хӀаллакдийр ма дацара иза, Дала хьакхуьйлина доцуш долу хӀума уьш лоьладан болабелча буй, Дала хьарам хӀума уьш лоьладеш, АллахӀ Дала Лут къам цундела хӀаллакдина-кх стаг стагаца лелаш. Цундела болезнь ю иза дуй, шайтӀано, иблисо царна чуйиллина болезнь ю иза. Они, которые люди думают, что иза АллахӀа иштта бина моьтту царна, АллахӀа иштта хьакхуьйлина моьтту, халкъангахь бу, на самом деле болезнь ю иза. Дарба еш болезнь ю иза. Цундела иштта волуш волу стагга иза, дӀавохкуш ву иза, цуьнга болезнь ца язийтархьама. Окно Овертона бохуш долу хӀума, иза чӀогӀа реально тахана вайна тӀехь болх беш ду иза. Юха гӀур со оцу теман тӀехь, аша тидам бина ца бина ца хаьа суна. Оцу шина стаге, хӀинца психологаш ма гӀолай вайга цхьацца ладугӀуш, оцу психологаш чӀогӀа дика дийцур дара, хӀара хӀума дац. Церан охьахаар, церан тӀедухуш долу бедар, церан дистхилар, цара охьахеста йолу месаш, церан месаш юй, дика шампунь тӀе, иза на самом деле царна хьехуш дукха нах бу, церан идеология ю иза. Шадолу хӀума иза, через голову чекхдаьккхина хӀума ду иза, чтобы люди думали, как это всё красиво, дуй, мел хаза ду хӀара. Жа, эла, нормально Ӏеш ма бу, ишам дац, амма и машина дӀахахка, жижиг ду, дӀада, жижиг галенаш ду, мел хаза бис, да у них всё, а на самом деле стагана хаа деза, иш кхераш бу шуна, иштта болуш болу нах церан дегнаш чохь, дегнийн кӀорге чохь, иш кхерам, пустота ю шуна церан. Дала ма боху Къуръан чохь. Дела хьахош воцуш волуш волу дегнаш делла ду боху. Дела хьахош воцуш волу дегнаш делла ду боху. На самом деле, хӀинца миллох репер хуьлийла, цхьаъ хьаоьцийла, къинош летош волуш волу стаг вац. На самом деле, цуьнга мел ахча хилча, мел дахар цуьнца, квартираш, ахчанаш хилча, Дела дагавогӀуш воцуш волуш волу стаг, Делан дозанаш, пустота ю шуна церан даг чохь. Церан цкъа самукъа ца долу шуна, цкъа самукъа ца долу. Церан самукъа ца долийла шуна хӀунда хуур ду хаьий шуна? Элементарно. Майкл Джексон бохуш вара моьттуш ву-кх со иза, иллиш ву санна. Майкл Джексон. Цо операци, да, Майкл Джексон вара иза, мила вара. Цо мас операци йина. Мас операци йина цо. Къаьхьа ду-кх просто. ХӀунда еш ю цара иза? На самом деле хӀунда еш? Потому что баха лаьа царна, хьовсал, шайн жизнь яц, яхъялийта лаьа царна. Къанбелла иш, шайн дегӀ хийца лаьа царна. То есть церан единственное самукъа долуш дерг хӀун ду? Самукъа долуш дерг хӀун ду? Готтура популярный хилар. Оцу хӀуманна самукъа долу царна, популярный хилар. Болезнь. То есть это удовольствие, шайгахь йолуш йолу удовольствие яц, шайгахь йолуш йолу удовольствие. Иза продлить ян лаьа царна. Амма Дала цара уьш мел цара дегӀмаш хийцарах, мел хаза даларах, церан дегӀмаш Дала декхар, Дала кхел тӀе ца йогӀуш йис, тӀе ца йогӀуша, йис ма яц иза. Цундела Дала кхелан дуьхьал бовла иш. Дала кхелан, цундела шуна хаийла, хьоме вежарий, йижарий, и нах, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, Делах кхераш волуш волу стаг санна, шайн дегӀмаш чуьйхьа спокойствие йолуш Ӏаш бац шуна и нах, дуй? Царна шайна дика хаьа шуна, уьш вайга ладугӀуш хилахьара, цара вай хӀуъарг дара, ну, церан дег кӀорге чу царна хаьа шуна шаьш нийса боций, делахь шаьш арабаьккхина болуш болу некъа тӀера ца бовла уьш, хӀунда аьлча шайтӀан гӀоьнчаш хӀоьтта, оцу иблисан некъа тӀе бевлла бу уьш, дуй? Цундела шуна хаийла, къинош летош болуш болу нах, церан дегнаш чохь цкъа спокойствие йоций хаийла. Дела хьахош воцуш волуш волу стаг вац, цуьнан даг чохь цкъа спокойствие яц шуна, Дала иштта кхоьллина ву шуна и стаг дац, цундела Дала Къуръан чохь мел дукха масалш дахкийна вайна. Зикар дийцаш, Дела хьахор дийцаш, хӀунда аьлча и Дела хьахоро дегнаш дендеш ду цо, Дела хьахоро дегнаш. А церан дегнаш делла ду шуна. Иза временно хӀума ду церан. Временно хӀума ду цара. 10 шо, 20 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа царна вовшийн, короче, хетар бац, они Ӏийр бац уьш вовшийн. Сейчас у них где-то 5-10 лет, короче, вовшийн терпеть баллур бу царна, но цхьа жима хан дӀаяьлча, церан взглядаш хийцалур ю церан. И нах буьйцу вай, на самом деле. ХӀара хӀинца оха тхойгара дийцаш ма дац, хилла хӀуманаш ду хӀорш. Цундела АллахӀ Дала ма боху, فاقصص القصص боху цо. ДӀадийца Ӏа царна дийцарш боху, дагабовларг бацара те уьш, ойлане, хьекъале богӀур бацара те уьш боху, хӀунда аьлча АллахӀ Дала тӀеӀоттадалийтина хӀума ду хӀара, АллахӀ Дала гайтина хӀума ду хӀара, АллахӀ Дала вайна цхьа дийцар дайтина, шу иштта хуьлахь, хӀара бекхам хир бу шуна, хӀара Ӏикъабат хир ю шуна аьлла дайтина, цундела вайна масал хила деза кхунах. Вай церан Ӏар, и феминизм, церан дахар, иза пустота йойла хаа деза вайна. Цхьа а вовшийн даларар, цхьа а дуьненан АллахӀ Дала адам сагана хьакхуьйлина безам бац, воша везар, нанах кхерар, лахар, нахаца болуш безам дуй, масала, ревность, и чувствош йолуш нах бац уьш. И нах мухал нах бу шайн тохара Ӏабдуллас даладира хьадис. Дуьне соблазн ю боху АллахӀ Дала. لهو ولعب аьлла ловзар ду боху иза. И нах муха нах бу шуна хаьий шуна? Дала дегӀмаш дуй, дегӀмаш дуй, цунна хьаелла цхьа там бу-кх. Цхьа шахӀаваташ ю хьалаоьхуш товш дайца. И шахӀаваташ царах Дела вай бина нах бу уьш. Царах Дела вай бина нах бу уьш. То есть, царах и шахӀаваташ дегӀан лаамех Дела вай бина нах бу уьш. И хаа деза вайна. А АллахӀах кхоьруш волуш волу стага шахӀаваташ Дела вай бац. Цундела АллахӀ Дала дин хӀунда дайтина? Адамаш акхарчех тара ца хилийтархьама. Цундела иша церан чувстваш дӀаяьллачу волу тӀаьхьа баьлла нах бу уьш. Примерно адам санна цхьа хен чохь чувство йолуш хуьлу, цхьа чӀогӀа хьалош товш дац, гормонаш хуьлу-кх цуьнга. И дӀайолу, тӀаккха и стагга уже цхьана дена эшаш вац, цхьа йохкаелла цхьа хӀума хуьлу-кх иза. Цундела хьовсал, цхьа масал ду шуна, цхьа масал ду шуна. Вай нохчий-м ца деза вайна, амма, валлахӀи, укх арахь, эца Европе Ӏеш волу стагана цига Ӏа а Ӏийна юхавеъча шен нохчий безаш лийр ма вара иза. ХӀунда хаьий шуна? ХӀунда хаьий шуна? Цара йийцуш йолу свобода юй, хӀара чӀогӀа ала лаьара суна. Свобода, Ӏабдуллас ма-аллара, шайн зударих лайбина свобода ю шуна. Шайн дай-нанойх зекаш бина свобода ю шуна. Зекаш хӀун бахьара ду? Чубуьйхкина нах, тутмакхаш олий царах нохчийн маттахь. Иш бина нах, хӀунда хаьий шуна? И хӀун бахьара ду иза? Шайн дай-нане къанделлачул тӀаьхьа цара мича бигуш бу? Суна цхьа семья йийца, семья йоцуш ма, но Европе шайн да-наной мича дигуш ду? Къанбелла нах болуш чубухкуш, дӀакхуссуш бу-кх цараш. ДӀакхуссуш бу-кх цараш. И шо берийн маттахь животныш лелош Европа ю шуна, аша подражать деш ерг. Бер ца дархьама, бер дича, масала, зуда ца гуш, ша къанлур ю, ша лелур яц, жӀаьла а оьций, жӀаьла лоьладо цара. ЖӀаьла а оьций, жӀаьла. Цундела вайна хаа деза, и нах Дала лаьтта кӀел бохуьйтур буй, царна тӀехь Ӏазап тӀедойтур ду. Делан дин, تلك الأيام نداولها بين الناس, и денош оха хьийзош ду боху АллахӀ Дала, нахана юкъахь хийцаш ду боху. ولن تجد لسنة الله تبديلا. Делан суннаташ чунна хийцам карор бац шуна боху АллахӀ Дала. Хийцадала йиш йолуш дац и, Дала охьахӀоттийна долуш долу хьукм, цо дӀахӀоттийна йолуш йолу кхел хийцаяла йиш йолуш яц иза. Дала царна Ӏазап тӀедойтур ду, шен дозанаш хьоьдийна волуш волу стаге Дала лекхаш лоцур ду цо, дац, Дала Ӏазап буьрса тӀедойтур ду цунна. Цундела хаа деза, и нах Делан неӀалт тӀедоьсана, буьйсанна дийнахь Делан неӀалт тӀедогӀуш Ӏаш нах бу уьш. Хьовсал, свобода ю боху вай, Европе йолуш йолу свобода. И едаш леш ма бай вай. Европехь стага иза заключённый ву шуна. ХӀунда ву хаьий шуна? Масал даладо шуна. Европе Ӏаш волуш волу стаг болх ца бича, мацалла лийр ву шуна. Денна а, буьйсанна, церан дахар хӀун ду? Денна а, буьйсанна болх беш бу уьш. Риба юй, процентах цӀенош до цара, ахчанаш оьцу цара, тӀаккха иша баллалц, валлахӀи, бакъ ма ду шуна, иша баллалц болх беш бу шуна. Церан дахар хӀун ду хаьий шуна? Денна са Ӏуьйранна ара бовла барсахь даьлча, денна сарралц болх бо цара, болх бо цара. Буьйсанна чу богӀу иш, тӀаккха хӀун хан йоккхур ю цара шайн дезалш, юха дӀабевзаш безаш хуьлу иш. Цундела церан бераш 12-13 шо даьлча, уже нахаца лелаш хуьлу, церан зударий нахаца лелаш хуьлу, хьалаовш товш дацахь, а хӀорша шайн и болх беш, ради шайн цӀа латта, шайн неӀ хӀама лотта, шайн ахча лотта, и хӀума, и бахьана долуш, иш Ӏаша леш каш боьлхуш бу уьш, каш боьлхуш бу уьш. То есть они рабы, рабыш бу уьш, системе рабыш бу уьш, лайнаш бу уьш. То есть и Европа уьш заставить бина шайн система бахьана бахархьама дуй, шайн система бахьана бахархьама. То есть они шайн дерриг дахар иштта болх беш, церан государство лотта а еш, чиновникаш нормально Ӏаш бу шайн вилла дехьа-сехьа, а цара шайн государство лоттуш ю цара. Государство шайн зударий бухкуш, шайн иштта лоттуш ю, цундела вайн масал хила дезара, хӀей нах. Вай АллахӀо къинхетам бина вайх, хаза Ӏадаташ далар, гӀиллакхаш, дин даларца АллахӀ Дала нийса хӀуманна тӀе нисдина вай, вай дахар ирсе хир долуш, эхарт вай ирсе хир а йолуш, тӀаккха мича даха гӀерташ ву, укх тӀера мича даха, мича довла гӀерташ ву, доге, жӀаьле дахаре кхача ма гӀертиш, дукха дахарш. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, оцу АллахӀ Делора, бусулба стаг волуш, шен Ӏадаташ де девзаш, царна юкъе вахана волуш волу стаг Делан Ӏазап тӀедоссарх кхера ма кхера царна юкъара, дӀавала гӀерташ хӀуъа ма лоьладо цо. Бехк ма биллаш, дӀахдар, Ӏабдулла, бехк ма билла, дас, дӀахдалла. АллахӀ реза хуьлда хьуна, валлахӀи, вежарий. Вайн туьйла ма туьйла, вежарш, вайн деш долу, вайн дукха дезаш Аллахь дуьхьа, вайн деш долу хьехар, ладугӀар, хьаийцар, пайда ийцар. Ахи, Ӏа аьллачун церан дегнаш паргӀат ма дац, и счастливый ма бац яхачул хӀуман. Валлахи, мы же видим сегодня, кхетий, знаменитый барш, рицкъ долуш барш, бехаш нах, леш бу-кх уьш, они самоубийством кончают жизнь. Аят дац, «Аля би зикриллахи татмаиннул кулуб». Иш нисдий аят? Они поминанием Аллаха ли успокаиваются сердца. Валлахи, иман ца хилча оцу даг чохь, я деррига дуьне хьуна хьа керделча, я дог паргӀат хиг ма дац шуна, вежарий. О дуьнен вахара, эхартахь марзо хиг ма яц. Иза цхьаъ дара. Важа дерга, со хӀо, Султан, хьахин ден, дагдийна, валлахи, 10 шо цу Италии доккхуша. Субханаллах, боккъала, нохчий къам марза а делла, сагатлуш, валлахи, хӀора шарахь цӀа вогӀура со. Ну, амма кӀордина цига Ӏийна, сон кӀордар хӀу дара, валлахи, даар а ма дара, малар а ма дара, кхетий хьо. Вижа меттиг ма яра, сайн лайча ахча даккха шорта меттиг ма бара. Сайн лайча цига саца а сецна ахча даккха шорта меттиг ма бара. Ну, амма, валлахи, общество хала долуш дац, оцу обществон юкъа Ӏе хала долуш, керст нах буй, керст нах иш. Цу пачхьалкхаший, мы не будем, кхетий хьо, умилять их достоинство. У них есть достоинство, то, что там соблюдаются некоторые, кхетий хьо, права, кхидар, цхьа аьттонаш, кхидар ду цига шорта. Но бусалба дог долуш волу нохчий сагана Ӏе хала ду цига, хӀана аьлча, гӀиллакхаш дац, гӀуллакхаш дац. Ты видишь, кхетий, жӀаьлеш санна вовшах, короче, лерий, воккха жима вац. И жима хӀуманаш дац, хьо воккха саг иза чу ма ваьлла, хьалагӀаттар, кхетий хьо. Цара вовшах даже, вовшах бӀийх къамел де, шайн дега а, ден дега а. И хӀуманаш хьуна гуш, хьан дог дукъо цига хуьлий, хьуна хала хуьлу, хьо кхета, я АллахӀ, ма хаза ду-кх вай нохчийн къам, я АллахӀ. Муха а хӀу а далехь тӀеэцча бомбаш елехь а, сайн нохчийн къам юкъе Ӏийла лаахь суна, и дог-ойла хуьлу хьан, валлахи, бакъ ма ду шуна иза, вежарий. Цхьана дийнахь цхьа случай йийцу ас шуна. ДӀавахана, цхьа шо ах шо даьллера, цӀа ван аьтту боцуш, Суцани, ваша вара, Ӏусмани тхо шиъ. Цхьа а нохчий газ вара тхо шинна. Цхьана дийнахь автобус чохь, иштта со а, Ӏусмани тӀаьхьашка хьала тӀеваьлла вара, йоккха автобус ю иза. И хьуьллига хьалха тхо шиъ къамел деш хенахь, цхьа зуда хьажара тхо шинниг. С другого конца забитый ю автобус. Иза хьа ма хьаьжна, нохчех тера яла тхуна иза, деца аьлла, нохчийн меттахь баьхьтина оха шу, йиша, йиша яц. ТӀаккха тхо шиъ бокъала бийраш санна, валлахи, бакъ ма ду хьуна, ши бер санна, короче, и нах дӀатетташ, хьатетташ, дӀатӀеведа тхо шиъ, деца, хьо муха кхаьчча, ва иза, короче, иза мер йолу желание ю тхо до того, короче, до того самукъадаьлла тхан, валлахи, бакъ ма ду хьуна, цхьа шо ах шарахь нохчий гина вацара тхо, да. Просто, короче, иза куьгаш тӀе а йолу, иза лелар дагахь, короче, хаза хетта тхо шиъ. Иза кхийралчо тера ю, цул тӀаьхьа ойла йинчо тӀаьхьа кхетта тхо шиъ, о, иза кхийрина хили. О, деца, хьо мича кхаьчча, муха ю, хьо кхузахь ю, ва, тхо шиъ кхузахь Ӏеш ву, хьан Дела дахка, хьо оцу тхуг ши, семья царна ю аьлча, семья царна додалар шу, вовшах кхийтталар вай. Тхан шин номер хьаэца, тхо шиъ сацлуш ву воцуш, короче, къамелаш деш цунна дац. Ну, тхуна хьагара иза самукъадаьллера, ну, кхин связи ца елара иза. Хьагара иза кхийралчо тера яра иза, бехк а бац со, со кхийралуш вара. Тхо шиъ тӀеведа дац, дуьнен чу саг ца гина сан. Валлахи, бакъ ма ду хьуна иза. ЧӀогӀа иза юха йо дагадогӀу тхо шинна. Дела, оцу зудина хӀун беттан тӀехь вай шиъ, короче. Тхо шиъ ма ву массо а хӀума тхайшинна долуш, алхьамдулиллах, дийш вара тхо шиъ, студенты мы были. Ну, кӀезиг ял мож яра тхан, наверное, цу хенахь. Цхьа кхийрал хӀуг юкъа дац, я шиъ мичара ваьлла тӀе. Из яхарас, валлахи, хьо арен царна лийла вуллочу хьо кхийта хьуна, валлахи, о цӀе аравалаза волу сагана хийта, арахь цхьаъ ду. Кхийча вай доцучигахь цхьа чӀогӀа инзар дика ду аьлла хийта, амма бакъ дац шуна. Это всё иллюзия, валлахи. Къаьстина йижарий буй, йижаршна арен царна хӀинца ду яхаш, из бакъ дац шуна, хӀана аьлча, йоӀа и слабо ю кхийта. Это объект, который общество в основном, если она, этот объект не защищён, использует. И в Европе вайн гуш ду, Ӏа дийцар къахи. Валлахи, вайн ца лаьа шуна кхийта, цу хьоле кхаьчча, вайн ца лаьа. Вай дай-нанай боккхий ма хилахь хьал, боккхий нах болуш, гӀишлош, дом престарелых чу ваха кхийсийта. Вайн и хӀуманаш ца лаьа ден дуьйцуш ду шуна вай тахана долу я хӀуманаш, я масалаш, вай хаза хӀума, вай Аллас хьадолу хӀума вай сохранить дийр долуш. Иза цхьаъ. ШолгӀа дерг, валлахи, вежарий, Аллахас вайна дин делла, ну, дукхачарна вайна цунна хам ца хаьа. Валлахи, цу Италехь Ӏаш хенахьа, 10 шарахьа, ас, со цу дукха йоккхуш хенахь, ас, основном, ас царна дийцина, бусалба дин дийцар бен, и болх бара ас лелабеш. ЧӀогӀа хазахийтар суна, сайн дийша вара со хьан университетехь. Параллельно кхин сайн дӀа мел кхийчу итальянцаьрца дин дуьйцура-кх ас. Отстаивал позиции ислама, дезинформацию опровергал и так далее. Валлахи, вежарий, бакъ ма ду шуна. И нах бац муха бара хой шуна, дукхох болу итальянцаш буй. Хьал пустынехь муха гу, цхьана шин кӀиран хи ма лаза а волуш саг муха гу, хьага а велла, леш волуш волу саг, ахь хьа а вен цунна хи делча, муха хӀума ду иза кхетий? Иштта, хӀинца ислам дин, они нуждались в истине, кхетий, так же, как человек блуждает в пустыне 2 недели без воды. А цаьрга Ӏаш дӀадуьйцучу хенахь, валлахи, ладугӀуш, цецбуьйлуш, дика хӀун дара хьуна церан аьлча, ахь цаьрга дин дийцинчул тӀаьхьа, а цара хьоьга хӀаъ, хӀаъ олий, дӀа а боьлхий, и вопрос тохкарг дара цара. Они искали бы либо для тебя, чтобы опровергнуть тебя, либо чтобы проверить, правду я сказал или нет. Ас достоверную информацию Ӏама лой. Цул тӀаьхьа юха хаза хьа а баьхкина, через неделю гой со, через бутт баьлча тӀаьхьа гур со. Юха и вопрос шайн билгал ма даьллехь, кхин вопрос ло цара хуьлий. Кхин вопрос. Иза интересно долуш. И чем дальше, валлахи, тӀаккха кхийтарх со цига волуш, я АллахӀ, суга хӀинца хӀокхахь Ӏилма суга хилча нагахь санна, суна ислам дин кхузахь довзуш хилча, мел чӀогӀа дукха нах бусалба дин чу баккха аьтту бу-кх аьлла дац. Ас иза хӀан боху шуна аьлча, хӀан яхьа аьлча, цигара и керста нах буй, вай, мы стараемся сейчас подражать, кхетий, этому примеру, молодёжь, видите, не все, альхамдулиллях, это некоторые слабые элементы из нашего общества, которые стремятся к этому образу. Эти же, кхетий, неверующие, эти же неверующие стремятся к религии там. Эти же неверующие, у которых есть, они уже пережили всё это, они уже видели, кхетий, и юг, и восток, они всё видели, и капитализм, и бери от жизни всё, их, кхетий, слоган. Они уже поняли, что нету в этом ничего, это не даёт счастья. И они сейчас ищут какую-то другую истину. У них есть и знание, и АллахӀа гуш ду кхунна цига, кхетий, уьш бусалба дин чу балабеш. Мел дукха бусалба дин чу бохуш бу кху Европе, Англи, Германия, дӀахьовсийша, иза вайн ойла хӀама ду шуна. ХӀан аьлча, сегодня век прогресса, технологий и знаний, именно с этой стороны сегодня люди приходят в ислам. ХӀан аьлча, Европа, как бы, кхетий, это прискорбно не было, они сегодня на передовой науке, да, они, кхетий, более развитые страны, вай последние 200 лет, кхетий, бусалба уммат ахь кагдина, кхетий, тӀаьхьакхоьссина Ӏилма а массо а мага дӀадоккхуш, вай хӀаллакдина ду, мы остановились. А они сейчас впереди, ну, именно потому, что они сейчас на этом уровне, Аллах через это их приводит в ислам. ХӀора, да, цхьана хенахь цхьа бина даӀват дара, ахи. АллахӀа пайхамарш бохкучу хенахь, Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, ваийтича, цу замангахь чӀогӀа нах табар, и хӀама чӀогӀа развита хилла-кх, медицина была развита. АллахӀа Ӏийсан дуккха и нах таба, лечить ба, бӀаьрзе верг, цунна са дала, велла верг хьал дива, цунна цу агӀор дицбелла АллахӀа и аяташ хир долуш. Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, иза волчу замангахь чӀогӀа сихьр, магия яьржина хилла. АллахӀа тӀаккха цунна через магию ему дал силу хуьлий. А наше время развита технология, наука, знания и так далее, прогресс, информация. И ислам, кхетий, и последнее писание, Коран, и жизнь пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, то, что, кхетий, сегодня до этого дня дошло, через эту сторону интеллектуально размышляющие люди, цецбуьйлуш, когда начинают изучать эту религию, цунна иза бухе кӀоргара иза тахка гул ма беллехь, уьш кхетахь, хӀара хӀама АллахӀигара бен хила йиш йоций, уьш дин чу бохуш бу. Вай мича кхача гӀертахь, вежарий, ежарий, вай керст иблисо хьакховбина болу некъ, цунна тӀаьхьа дуза гӀерташ ду техь вай? И цига Ӏаш болу, и деррига, и образа, и жизня, и аьтту ша болушехь, уьш бусалба дин чу бохуш бу. Ойла йийш хӀама ду иза. Алхьамдулиллах, вай дуккха молодёжь, алхьамдулиллах, дин царна, дин тӀаьхьа гӀийгӀарчу йижарий, вежарий. Вайн, алхьамдулиллах, дика хьал ду шуна Делан къинхетамца. Кхидолу къаьмнаш массо а вай дӀахьаьжча, алхьамдулиллах, Дала вай дика сохранить дина оцу гӀучу хӀаманашах. Вай яхаш хӀун ду шуна аьлча, хӀинца только начало ю вай къоман юкъа и хӀаманаш, и цхьа, вайн ца дийш долу цхьа лазарш ду уьш, хӀинца вай сацдан дезаш, вай саца ца дойх, кхана вай юьхьӀаьржа хӀитта там бу. Со велар, ахи. Баракаллаху фик. Дашукъе и прогресс, цивилизаци, нах ислам дин чу бохуш, масала, чу баьхкина, масале хьа, цхьа масийтта масал хьахор дара ас. Тахана болуш бара, тахана йолуш йолу наука юй, тахана оцара гравитаци юй дуьнен тӀехь. Долуш йолу гравитаци цара хӀинца бен хилар, хӀинца тӀаьхьа бен гучудехкина дац, АллахӀ Дала Къуръан чохь Иза 400 шо хьалхо хьагӀийна ю шуна иза гравитаци юй. ТӀаккха иштта АллахӀ Дала ДМК юй, ДМК, فقدره аьлла долуш долу даш чуьйхьа хьагӀийна ю шуна АллахӀ Дала иза 400 шо хьалха. Ойла еш. ХӀинца бен профессорш дешна доказать дина дац, хӀара аят дац, Суратул Муъминун чуьйхьа. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. И профессорша адам инструкция ю, хӀинца адам кхоллар, адам кхоллар хьалхох милох меже кхоьллина, милох меже кхолъелла хӀинца бен доказать дина дац. АллахӀ Дала хьадуьйцу шай цхьаьна дуй, хьалош товш цхьаьна адамах иштта дирш йохуш, иштта дирш йохуш АллахӀ Дала хьадийцаш ду-кх иза. Цул тӀаьхьа даьӀахкаш хьа а кхоьллина, цул тӀаьхьа жижиг тӀедуьйхира оха, فكسونا боху цо, АллахӀ ма кхета, فكسونا тӀедуьйхира оха боху жижиг. ХӀинца бен и нах кхетабелла, кхетабевлла бац уьш дуй, хӀинца бен. А цецбовлуш АллахӀ Дала иза 400 шо. Билгал ца доккхуш хӀума дитина ца дитина. Масала, элементарно дац, хьалош товш дац, зудсаган и цӀанъялар дац, иза АллахӀ Дала и хӀунда деш ду, хьалдийцина-кх и Къуръан чохь, хӀинца болабелла лоьраш цунах кхета, иза бер хилийтархьама, цуьнан кийра цӀанбалийтархьама, АллахӀ Дала иштта лоттош функция йой, хаийтина-кх иза дац. Иштта примерно хӀинца дукха масалаш ду-кх иштта дуй, суна дагадогӀуш, ца догӀуш, масала, ши хӀорд дӀасабоькъабалар. И ши хӀорд бу цхьана вовшах ца кхийса. Ша йолу физика хуьлийла, кхерг АллахӀ Дала билггал яьккхина иза Къуръан чохь. Адамашта хӀун хета хьуна аьлча, Запад ю моьтту царна адамийн дахар кхуллуш дерг, адамашта программа хӀоттош ерг яц, АллахӀ Дала шен дин чохь программа охьайиллина. АллахӀ Дала шен дин чохь программа охьайиллина, ша кхолламан, хӀора а кхолламан сифат дийцина цо, ша муха кхоьллина дийцина АллахӀ Дала дуй, цу хӀора хӀуманна шен-шен бекхам дӀабаьлла цо. Масала, аль-кафирун аьлла дешнаш хьахочу хенахь юх-юхе доху цунах. Масала, царна буьрса Ӏазап хилар хӀара, хӀора а хӀуманна цхьа хӀуманна тӀехь АллахӀ Дала гал ца воху шадолу хӀуманна цхьа а вайна дац недостаток ца йитуш билггал. Масала, элементарно цхьа хӀума хьахадо вай. Зуда ялочу хенахь бусулба хилчарний дӀаяхийта олу-кх. На самом деле, тахана вай нийса кхетам бац. МазхӀабе милла стагага дӀаяхийта ца езийла билгалдаьккхина вайна АллахӀ дино. Кафаат дийцучу хенахь, равенство дийцучу хенахь, ахь хоржийла боху, мазхӀабе болуш болу нах боху, цу шинне никахь, даже иза зудсаге, божарстаге никахь чӀогӀа хилийтархьама, цхьатера ахча долуш, тайпана цхьатера берш, цхьатера лай воцуш, цхьатера положение, и равенство долуш берш харжийла ахь боху, хӀунда аьлча церан никахь дукхах латтийтархьама. Иза АллахӀ Дала адамаш цхьа меттиг ца битина, иштта ца бахийта, царна дуьхьал сагӀа далар. Масала, хӀун иза, хьал долуш волуш волу миска наха а ца битина-кх АллахӀ Дала дӀатесина. Хьал долуш болу нахана тӀедиллина-кх цо закат далар. Иша ца битина-кх АллахӀ Дала дац, рицкъ доцуш болу нах ца битина-кх цо дӀатесина. Закат хьахийча, закат ло аша боху АллахӀ Дала, шу цӀанвар ма бу шуна, и шун цӀанал, цундела хьоме вежарий, йижарий, шуна хаа деза. Вайн дахар кхуллуш ерг Запад яц шуна, Европа яц шуна. Вайн дахар хьаделларг АллахӀ ву шуна, цуьнан дин ду шуна. Вайна АллахӀ Дала гайтина шуна, шу иштта кху дахара чу дӀадоьлхахь, ялсамано ю шуна, дуьне ду шуна. Окху агӀор тӀера дӀахьевзи шу, иблис гӀоьнчаш хир ду шу, шун эхирато декъазло ю шуна, дуьне декъазло ю шуна. Цу хӀуманах кхета деза вай. Вай цхьа хӀума дечу хенахь, вай цхьа къа латочу хенахь, вайга хьожуш верг АллахӀ вуй хаа деза вай. АллахӀ вай ларвеш дуй, цунна жоп дала деза. И хууш хуьлий вай, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, нисдала дӀа ма хӀуттур ду вай, дац? Ваша, АллахӀ реза хила хьуна, дахам ди ас. Ахи, и хӀума то. Цхьа интересно хӀума айса аьлча дагадеана суна, дӀадерзадеш, цхьа ши хӀума, бусалба дина, мы смотрим на Запад, тасто дика хӀуманаш ду-кх Западе, да? Вай муха хила деза, мы к чему должны стремиться? Мы должны стремиться, чтобы у нас были, кхетий, наше будущее должно быть, кхетий. Мы должны использовать полностью прогресс, развитие. Мы должны быть на передовых хули. И дика мел долу хӀума оцу технологии, науки царна иза хьаоьцуш, кхетий. Мы должны быть современными, мы должны быть, мы развивать все науки. Но иза оцунна царна, оха дин царна, вай къоман царна дика мел долу хӀума цхьаьна а дустуш. Иштта, чтобы мы были в этой дунье, кхетий, счастливыми, и удобства этой жизни у нас, чтобы были и технологии, и так далее, чтобы всё это у нас было, но чтобы и наши сердца были счастливыми. А это как возможно? Это возможно только, когда мы будем развитие и прогресс использовать, как, соблюдая, кхетий, те границы, которые Аллах нам установил. Иблис хочет, чтобы мы думали, что прогресс это означает, кхетий, безбожие и аморальность и так далее. Валлахи, это, кхетий, иллюзия и обман. Кхетий, прогресс, развитие должно идти, кхетий, в ногу с исламом, потому что и дин хьадийначу хенахь, золотой век ислама, вай на передовых стояли всех наук, мы развивались, вай Ӏилма Ӏамадеш хилла, вай умматун икъраъ ма йи вай, اقرأ باسم ربك الذي خلق. Читайте, аьлла дӀадоладелла ду и послание. Поэтому это обман от Иблиса. Наоборот, мы должны понимать, что мы должны стремиться к прогрессу, и прогресс не является, кхетий, антонимом, короче, счастливой жизни и антонимом религии. Наоборот, религия, вера и прогресс, когда вместе идут, ты становишься счастливым в этой жизни. Хаза мерза кху дуьнен чу Ӏа, кхетий, хьайн да, нана, йижарий, вежарий, хьайн ахлой. Хаза счастливая, кхетий, у тебя гармоничная жизнь, это дунья, и ты надеешься на рай, кхетий. Вот это есть счастье, суна хаьттича. Второе, дӀадерзадеш, и насчёт знаний, аятов, кхетий, Къуръана, которые подтверждаются сегодня наукой. Цхьа чӀогӀа интересный цхьа канал ю ладугӀуш аса, ингалс маттахь ю иза, Speaker Corner олуш ю, Speaker Corner. Ага. Это в Англии, вежарий бу уьш, оцу Англии вежарий бу, там парк, они там собираются, и они там дискутируют со всеми на всякие разные темы, которые приходят и атакуют ислам, и любой провокационный вопрос они отвечают. И цхьа атеист, короче, атеист утверждает, что Вселенная создалась из ничего, что нету какого-то создателя. И цу брат чӀогӀа, машалла, чӀогӀа умный брат, то есть, и он такой ему ответ дал, субханалла, чӀогӀа хаза далира суна, цул хьалха ас тидам бина а бац вай. Сурат аль-Ихлас дац? Дош قل هو الله أحد، الله الصمد, я что, дош ти, ас-Самад, самодостаточный. И он как привёл пример ему. Атеист говорит, у него теория, что Вселенная возникла из ничего. Сама теория уже кажется, кхетий, бессмысленной, потому что само определение ничего, само определение ничего означает, что из этого что-то не может возникнуть, потому что это ничего. Само определение хули, это уже противоречие. И этот мусульманин ему говорит: «А ты послушай, говорит, как мы понимаем, кхетий, тебе вот эта теория, как тебе кажется?» Объясняет он ему. Я деррига оха дуьнен чу мел долу хӀума яхца цо, всё в этой вселенной зависит от чего-то. Ты не найдёшь ничего, что независимо от другого, как бы, хули самодостаточный хӀума хьуна карадийр дац цунна. То есть хьан дегӀ, короче, кислородах зависит деш ду, короче, цӀенош латтах зависит деш ду, гравитация, там, кирпич от материала зависит, не знаю. Зависит деш. Ты, да, ничего, там, звёзды зависят, короче, от космоса, галактики и так далее. Всё зависит друг от друга. И он говорит, хаза хьуна. И он говорит, чтобы эта вселенная возникла, чтобы эта вселенная возникла, изначально по самому определению должно быть что-то, что является самодостаточным. ХӀунда аьлча изначально самодостаточное, независящее от другого, если не существовало бы, невозможно было бы начало, потому что каждое зависит друг от друга, и это бесконечная цепочка. Поэтому из всей этой цепочки в каком-то начале там должно было быть что-то, что самодостаточно. Как тебе эта теория, аьлча? Да, это имеет место быть. Интересно. Я тӀаккха сура далийра цунна. قل هو الله أحد، الله الصمد. Он описывает, Аллах, и что ж, описывает Аллах себя так. Аллах един, самодостаточный. Субханаллах, это из тех, короче. Интересный момент, я, вахар. И масал далин. Ахи, хӀанз гӀог ду вай, иншаллах, кӀезиг Ӏамале хаьа санна вайн. Аллах реза хуьлда хьуна, ахи, хьайн хаьа интервью, валлахи. Дала аьтту баккхийла вай массеран дикачу хӀуман тӀе. Вежарий, дехар ду-кх шуьга, дикачу хӀуман тӀе, дика хӀуманга ладугӀуш, насихьат хьаийча хилар, вай вовшах насихьат деш ца хулехь, вай положение ледар хир ю шуна, Султанин гуш дерг суна ца гатам бу, суна гуш дерг цунна ца гатам бу, шуна гуш дерг тхуна ца гатам бу, вай вовшах иштта цхьа насихьат деш, иштта хила дийш ду вай, вай высокомерно хила дийш а дац, вай вовшах насихьат а деш, вовшах друг друга дополнять а деш, вай хӀума ду яр, я нехан хӀума дац яр, вай хӀума ду вай, вай къам а ду, вай будущее ю яр. Вай я хӀума лара а деш, цхьа мерзо хуьлий, валлахӀи, вай чӀогӀа хаза мерза дӀавахар ду шуна. Цхьа масал далийр ду ас. ХӀинца кху тӀаьхьарчу хенахь мархи баттахь кху цӀахь дара-кх, цхьаммо дӀаяхийтина цхьа флешмоб бира-кх, долгиш прощать деш. И долгиш цхьаммо прощать дума делахь, волна дӀаяхара-кх наха прощать деш и долгиш. Мел чӀогӀа кӀадделира нехан дегнаш, мел чӀогӀа хаза дара иза, мел чӀогӀа мерза хуьлу. Иза хӀун ду хьуна аьлча, хьо гӀо дерг дийца вула ма веллехьа, цхьа ненависть, цхьа цабезам иза, хьал сийсаз догӀуш ду хӀума хьо дийца вула волча, оцу хӀуманна тӀехь уьдуш нах карабо хьуна, хуьлий? Нахе дегнаш цеплять до, они, короче, тоже по течению начинают идти. Но хьо дика дерг дийца вула волча, хаза дерг нахана дагах кхийча дерг дийца хьо вула волча, нах тӀехь уьйту хьуна. Например, саг хьо царна гӀиллакх оттийча, хьо царна хаза лича, хьуна иттаза цунна дуьхьал хаза гӀиллакх дан лаьа хьуна, хьан дог кӀадло-кх хьан. Иза масал ду шуна, валлахӀи, вай вовшах цхьа кӀеда хила дезар, вай вовшах буьрсий, чӀогӀий хила ца дезар. Вай Аллахас, окху ворхӀ, хӀинца мел ду, почти 8-9 миллиардов, я уже запутался, и теория дукха ладал. 8 миллиардов ду вай, 7 миллиардов. Окху 7 миллиардов, окху деррига къаьмнаш юкъе Аллахас хьакхоьллина 1 миллиард бен дац вай, 1 миллиард, ну, плюс-минус, 1 миллиард ду-кх вай. 1 миллиард яхаза, 1 миллион ду вай. Окху миллион иза цхьа тӀадам а бац окху карта тӀехь, чӀогӀа кӀезиг ду вай, вежарий. ТӀаккха вай вовшах хотта а дала, вай лахбийш болу некъ, вай барт хиг болуш. Каждый вай цель хуй, вай хӀоранна цель, вай барт хиг болуш, вовшах марзо хиг йолуш. Вай иштта хуьлий, валлахӀи, со иштта хуьлий нагахь санна, суна юххера вага иштта хӀуго, я его буду грузить, каждый будет грузить того, кто рядом. ТӀаккха Дала мукъ лахь, Аллахас вайга хьажа, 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 машааллахӀ, ерш, цхьана дикане гӀерташ бу-кх, машааллахӀ, ерш. Муха ду и аят, «كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون». Эггара дика долу уммат ду шу нахана юкъа вообще кхоьллина дерг, нахага дика дерг де олуш, гӀо дерг ма де олуш, Аллахах иман диллина ду шуна. И дика дерг де, гӀо дерг ма де вай олуш ца хуьлий вовшах, оцу определение юкъера арадовлург ду вай, вай арадовла йиш яц оцу определение юкъера. Вай вовшах дика дерг де олуш, гӀо дерг ма де олуш. ГӀо дерг ма де аьлча, хала а ца хеташ, вай вежарий ма ду вай. Вай Аллахас бусалба кхоьллина, вай Аллахас цхьа къаьмнах кхоьллина, цундела цхьа вовшах кӀеда а долуш, вай марзо а долуш, иштта вай дӀадаха хьарже, Аллахе къинхетамна, дика хӀуманашна, дика хӀуманна сатуьйсур ду вай Дала мукъ лахь. بارك الله فيكم. Султан, Аллах реза хуьлда. Иншаллах, вайша иза Ӏайна ву, ахи. حياك الله، والله استفدنا من كلامك. Аллах реза хуьлда. جزاك الله خير. Ву широ иштта. Дала мукъ лахь, Ӏайна ву со. Дала мукъ лахь. Аллах реза хуьлда. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Массаьрга. Реза хуьлда. Масал бусаб сага. Набам ца кхетта шуна, вежарий. Наб кхетта ма яц шуна. Хаттар дой, вежарий? Хаттар дац, дӀадерзор ду вай. Иштта вай вежарий дуй, атеист, ца атеист, дӀагора бохуьйтур болуш вежарий бу шуна вайга, алхьамдулиллахӀ. Иншааллах. Амин, я Аллах, амин. Дала мукъалахь сохранить дийр вай, иншааллах. Иншааллах. Наб кхетта моьтту суна шуна. Настроенеш дӀаевлла моьтту суна шуна, вежарий. Ца кхоьллина. Цундела, вежарий, шуна хаийла, вай эшам ян дац шуна. Вай эшам ян бац шуна, вай, иншааллах, дуй. Вайна лаьтташ долуш долу хьал кӀайн пен санна гуш ду шуна, Дала мукъалахь, дуй. Вай лелош долу хӀума вай шек долуш дац шуна, вай, Дала мукъалахь, дуй. Цундела ойла елаш, АллахӀ Дала хӀора стаганна ойла йина, «أفلا يعقلون» боху, хьекъале бохург бацара те уьш? «أفلا يتدبرون» боху АллахӀ Дала хӀора аят хьа а далийна. «أفلا يتفكرون», ойла йийр яцара те цара? АллахӀа аяташна ойла йийр яцара те вайга ойла яйтархьама? Ойла яйтархьама дуй? Кхетий вай, вай ойла яйтархьама оцу хӀуманна, цундела хӀораммо ойла ян еза дуй. Хаттарш дац, машааллах. АллахӀ Дала Къуръан чохь хӀун деш ду? Цхьа аят хьа а дала дуьйцу, цхьанне дийцар хьа а долу де АллахӀ Дала олу: «أفلا يتدبرون», олу АллахӀ Дала. Кху хӀуманна ойла йийр яцара те цара? «أفلا يتفكرون، أفلا يعقلون», хьекъале бохург бацара те уьш, олу АллахӀ Дала. Цундела хӀара дийцар, хӀара шадерг вай дийцар, хьахадар бахьана ду, вежарий, вайга ойла яйтархьама. Вайга ойла яйтархьама, вай хьекъале дахкийтархьама, хьекъал доцуш, ойла еш воцуш волу стаг иза хьайбанах тера ву иза. Кхетий вай? Цундела АллахӀ Дала, АллахӀ Дала цундела аьлла иза, цундела вай боху иза. Ойла йийта АллахӀ Дала хӀун до хьуна аьлча, ойла е ца боху АллахӀ Дала. Ӏарбий мотт хаучунна ховр ду-кх иза. Ойла йийр яцара те цара боху, стаг шена тӀеозош боху и АллахӀ Дала. «أفلا يتدبرون». Ши аяташ царна ойла ян волалур вацара те иза? Цундела, хьоме вежарий, къамел дӀахазарча, хьоме йижарий, ойла еш хила деза вай. Вай ойла ца йой, хьекъале ца догӀий вай. Вай синой вай да ца хуьлий, Делан дине ца догӀий вай. Вай хьекъалш кхечу хӀуманаш дӀахьур ду шуна. Кхечу хӀуманна тӀаьхьадовр ду шуна вай. АллахӀ Дала лардойла вай оцу шайтӀан дуй, гӀоьнчех вай хиларх, ойла яр, ойла яр, коьрта бахьана яхар бахьана ду шуна. Вежарий, хӀара эфир дӀайоьрзийна,